Hello dear kids, good morning all of you. How are you? I hope are you fine and fit. Today I will teach you phonics book. Take your phonics book. Have you taken? Yes? Very good. Open the page number 35. See here children. NG ang sound. NG ang sound. See here children how to read these all words and spellings. K से क, I से ई, NG से अंग, KING किंग, KING किंग, KING किंग. S से स, I से ई, NG से अंग, SING सिंग, SING सिंग. R से र, I से ई, NG से अंग, RING रिंग, RING रिंग. W से व, I से ई, NG से अंग, WING विंग, WING विंग. S से स, W से व, I से ई, NG से अंग, SWING स्विंग, SWING स्विंग. L से ल, O से ओ, NG से अंग, LONG लॉन्ग, LONG लॉन्ग. H से ह, A से ए, NG से अंग, HANG हैंग, HANG हैंग. S से स, T से ट, I से ई, NG से अंग, STING स्टिंग, STING स्टिंग. We are repeat again. KING king, KING king, SING sing, SING sing, RING ring, RING ring, WING wing, WING wing, SWING swing, SWING swing. LONG long, LONG long, HANG hang, HANG hang, STING sting, STING sting. So children, did you understand? See here given some words. Read aloud some more words with NG sound. SONG song, SONG song, THING thing, THING thing, YOUNG young, YOUNG young, GANG gang, GANG gang, WRONG wrong, WRONG wrong, STRING string, STRING string, FANG fang, FANG fang, BANG bang,
B-A-N-G bang. P-I-N-G ping. P-I-N-G ping. L-U-N-G lung. L-U-N-G lung. D-I-N-G ding. D-I-N-G ding. B-L-I-N-G bling. B-L-I-N-G bling. B-R-I-N-G bring. B-R-I-N-G bring. R-A-N-G rang. R-A-N-G rang. ओके चिल्ड्रन, तो आपको ये सारे के सारे वर्ड्स घर पे प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करनी है और लाउडली रीड करना है. ओके चिल्ड्रन, ओके, बाय बाय, सी यू इन नेक्स्ट वीडियो.